al principio tampoco entraba en nuestros planes venir a España, si te digo la verdad. Estamos muy bien instalados en Londres, también siempre con un ojo afuera, pues haciendo cosas en Alemania, en Francia, hasta en Estados Unidos. Y aquí empezamos a trabajar más que nada porque en el 2010, ¿no? Sí, en el verano de 2010, cogieron una canción nuestra y la empezaron a utilizar para la promoción para la selección de fútbol de España, antes del Mundial y tal. Cosa que, no sé, de repente nos cayó desde el cielo, fue una cosa que tampoco fuimos buscando. Y ahora, si te digo la verdad, estamos un poco con el proyecto a pachas entre Inglaterra y España. Y la razón primaria, sinceramente, porque lo sacamos aquí en España antes que en Inglaterra, es porque lo que cuesta sacar un disco aquí es bastante más barato que ahí. Tenemos una cosa interna con la banda que aprendimos en Londres, que Londres es un circuito muy exigente y muy duro, y eso es que cada vez que des un concierto lo tienes que dar todo, o sea, dar el 110%, que nadie del público se vaya indiferente, que puede gustar o no gustar, pero que se queden contigo, ¿sabes? Pues el disco se grabó en varias partes. Hay partes del disco que se grabaron en los estudios de Rack en Londres, con Jonathan Cornby, que es el productor que hicimos con el primer EP, que es un productor además que ha trabajado con, no sé, gente desde David Bowie, pasando por las Sugar Babes y hasta Jack Johnson, ¿sabes? Es alucinante. Y lo grabamos a pachas entre ahí y Madrid, Strong Room Studios en Londres, que son los estudios que están ahí por Old Street. Y curiosidades, no sé si debería contar esto, pero creo que es la misma sala donde se mezcló el álbum de las Spice Girls ahí en su día. Igual acabo de hundir mi carrera para siempre, pero bueno, son cosas, coincidencias. Bueno, dentro del grupo el sacrificado un poco soy yo, que yo me dedico 100% a esto, encantado, pero soy el único que está exclusivamente dedicándose a esto y tal, y que estoy todo el día con temas del proyecto y tal. Setil, aunque lleve poco tiempo aquí en Madrid, ya hemos encontrado un trabajo como profesor en una escuela, profesor de música, y los otros dos chicos también trabajan de músicos de sesión no sé, en todo tipo de eventos, en los musicales de Gran Vía. Y bueno, el proyecto no, a nivel de negocios, el proyecto no va mal, sí que, o sea, se sostiene y cada vez, no sé, generamos más dinero, pero todo ese dinero se está remitiendo, o sea, que hasta que llegue un punto en el cual podamos vivir 4 de ello, pues a ver cuándo llegamos. Pero bueno, no nos podemos quejar, la verdad. Sí, es verdad que Setil y yo somos un poco el núcleo de la banda, que fuimos los que empezamos a tocar juntos en Londres y tal, y siempre hemos pasado por, o sea, empezamos tocando con 2 ingleses y ahora aquí hemos empezado a tocar con españoles, y por ahora, bueno, estamos un poco compaginándolo, pero la idea también hasta cierto punto es, como somos Setil y yo la banda y tal, pues igual tener a 2 o 3 del grupo aquí, a 2 o 3 del grupo en Londres y ir un poco pues viajando de un sitio a otro y tener a gente con la que podemos contar. Estaba sentado con el director del vídeo, que es amigo mío, Pablo Caruncho, y estamos dándole vueltas al vídeo, qué hacer, o sea, un poco partiendo desde cero, y él me preguntó, me dijo, ¿de qué va el vídeo? ¿De qué va la canción? Y la canción, en efecto, es un poco es una expresión de nuestra frustración con la industria de la música, que la verdad es que, no sé, que a ver qué pasa en el futuro y en la vida, pero sinceramente, hoy en día, tal y como está la cosa, siendo músicos, siendo un grupo que se ha movido bien, que ha hecho bastante ruido y tal, pues tampoco hemos encajado bien con ellos. Es muy difícil, o sea, te hacen sentirte, pues eso, como un grupo, un número más en su lista de grupos y tal, y de esa forma, pues, lo de las bolsas pues simbolizaba un poco la deshumanización de los músicos de cara a la industria, por eso que llegamos a la discográfica con las bolsas en la cabeza, con un ticket de turno, y erais todos iguales, espera tu turno y habla con el siguiente. Lo que hemos hecho para abrirnos camino en ciudades donde no somos autóctonos, hemos utilizado mucho el modelo Erasmus, que lo llamo yo, que es un poco intercambio de grupos, que nos ha funcionado muy bien, por ejemplo, con un grupo parisino que se llama We Were Evergreen, que ahora están instalados en Londres, que conocimos en un concierto secreto que estábamos dando en París hace un año y pico. Y con esos, por ejemplo, hemos hecho un intercambio de conciertos muy bonito entre Madrid, París y Londres. Y así, pues mira, por ejemplo, la última vez que fuimos a París, que dimos 3 conciertos, y en vez de estar tocando para 5 gatos, pues tocas para 400 personas, que es otro rollo. Y esas 400 personas, si te lo curras y les gustas, pues ya para la próxima vez están ahí. O sea que ha sido una forma muy
muy buena para abrirnos camino en ese sentido. La gira en sí más fuerte se va a hacer a finales de verano, vamos a hacerlo para septiembre-octubre. Y entre ahora y eso pues sí que tenemos un montón de fiestas, festivalillos, hasta hemos pensado en organizar una mini giría independiente por Europa, nosotros con la furgoneta y tal, que hasta ahora nos ha funcionado bastante bien el modelo y hemos hecho, a lo tonto hemos hecho un montón de conciertos, desde París hasta Alemania, hasta por Estados Unidos, pues eso, tocando nosotros de bolo en bolo y con la furgo y cubriendo los gastos así.